Kong sa ki ka hei be hei le ti chu la. Mi di a ka sa chu na. Mi di ta ka sa chu. A thu sei dan chu la. A koi ta bom khan ya na le. A gin ta ve. Iti chu a mo ti di na. Ama chu. Mi kicha na. Mi kicha khat chu. Tabanga tua hi Bible a thu kiti Pathen kamchang kiti ho. Pathen kamchang kiti ho. Seijui ten ani chu na. Holy Bible a themgao ho koma ani sei ho. Hichu hi Khonunga hung hung ding thil ho ngen chen hitai sei chu. Na he chu he le sa sa. Khonunga hung hung ding thil ho asei na. Mithi jong chu thou ding ahi. Ti na. Mithi jong chu thou kit ding ahi. Thou kit na hung um ding na. Ti chu Bible ahi. Dimset a kikoi chu na. Hichu chu. Thou kit na hung ding pa hi i nga diu ham. I nga lou diu ham. Na dan chu kati la. Mithi ho, alhan kua mo chu, i nga le nga lou diu ham na. Ahi ma vang, Pakai in. Keiman, lengkha kha kan tundoh ding. Hiche lengkha chu kisumang talou ding ahi. Hiche lengkha chu. Atun thok dia ding det ding det ta. Holy Bible a sei chu na. Asei pa hi. Hiche lengkha chu hoilai ham. Ita le. Pathen koma vana kona hung kum la, David Pathen kena tun nom lai ta ti le. Tu hi te. Hia chu, kihou hi, mettoh ngai in nai. Akimettoh lou te le hin, chavei deh ten ta hi, nani chu ti chu, ka gel le, kei gel dan ahi. Pucha kisa a, apipu na, apipu na, pu thei na, na, ahe na, achunga hu, itaba kihe le na, itaba na le akihe ro na. Ahile, hiche wallpaper ho, hichu ko akibol tu ba le, gu pa chavei a hung le ro tu, ajo jo na hi. Kichen doh doh thu talou na. Chavei ba um doh a. Ahena jong kihe doh thei talou. Achenna jong um thei talou ta tu na. Ahi tabang kha na khu ka gel le. Tua Bible na sei hon hi abon tah a ka mu chu ki. Hiche hi la. Khu ka mu ta ha na ka ti, ka ti lou tu. Ken nan simpi nge o. Nge chu ta. Ana ngai ta. Nangin na datmo lheh jeng vang a na. Bible hi ta sei chu. Johan bung 5 chang 29 a khu na, chang 28 a hita sei chu. Nangin na datmo lheh jeng vang a khu. Hiche hi datmo hih un ati ta chu. Ipi ham na datmo, na datmo hih un. Ijeh inem itile phat ahung lhung e. Hichea chu lhankhuh a um ho jousen a-o ajah ding. Lhankhuh a um kiti chu mihem ahing ho hi umlou chu. Mithi ho chu na. Lhankhuh a um ho chengsen a-o ajah ding u. Chule hungdoh ding ahiuve. Hungdoh ding ahiuve. Thilpha bolte ho chengse hinna a thoudoh kit ding. Chule thilphalou bolte ho chengse themmo changa thoudoh ding ahiuve. Datmo hih un. Lhankhuh a um hon a-o ajah ding u. Hung thoudoh ding ahiuve. Kicheh dan na. Chule Pakai Jesu hi ahung kit ding ahi natiu chu ahung tai nati chu na. Pentecost nia ahung tai nati chu. Ahile Bible in ipi ti asei kit tam, Pakai Jesu ahung nikho a itobang a um ding ham. Matthew bung 24 chang 29 a pat sim ute o. Ahivangin chutenga hesoh genthei jou tah chule nisa thim intin lha jong vah talou ding, vanlaijol a ahsi ho pullhan tin, chule van thahatna ho chengse kihotling soh ding ahi. Chutah le vanlaijol a mihem chapa melchihna hung kilang ding. Pentecost nia toh vang kibang talou pi ana. Pentecost nikho a hi nisa jong thim khalou, lha jong thim khalou, ahsi jong pullha khalou, van thahatna jong kihotling khalou, mihem chapa melchihna jong vanlaijol a kilang khalou na. Chulai sei chu la. Mihem chapa melchihna hung kilang ding, chule chuteng tah le vannoi leiset phungtin in, vannoi leiset phungtin in a-om achup chup ding u ahi. Pentecost nia vang chup lou chu. Na, akikhel dan chu. Hiche nikho teng le om achup ding u ahi. Chule, ipi sei a. Chule vanlaijol a mihem chapa thunei tah le loupi ati chu. Chungnung tah a mei chunga ahung amu ding u ahi. Chule aman avantil te sumkon gin nasatah toh asoldoh ding. Chule amahon van mong khat a pat a van mong khat geija kolkimvel li a kona alhenchom te alhonkhom ding ahi. Pentecost nia vang sumkon jong ging lou. Na, avantil jouse toh jong hung lou. Chule Pentecost nia vang mihem jong kilhon lou chu. Vannoi leiset a mi kikhom lou chu. Alhenchom ding akhop deh lou chu. Pakai Jesu hungna ding nikho teng le hitabanga um ding ahi. Na, leiset jong se ding ahi ti chu mun dang a ajol a ina sim ho na. Hitabanga ahung nikho le thilsoh ding hi chu. Anikho vang ihet lou. Ajol langa evangelist pu na sei a chu. Pentecost ni vang chu ana ngah u ahi. Pakai Jesu Christa chu ahung teng le. Ahung teng le. Thimin ten vana valpa ho jong chu hung pulha ding ahi. Na. Pentecost nia vang chu na, mu jong thim lou, min Jerusalem a na atoh u, mi vannoi lei chu imacha jong um lou. Lhagao Theng vang angah ho koma hung a na. Agom chen chen kati na. One, two, three, four na. Jesu Christa chu ahung teng le. Mu jong thim in tin vana valpa ho jong chu hung pulha ding ahi. Ati ta. Ahung pulha jou teng le. Sot, vantil ten sumkon ahin mut ding. Chule mithi ho chu ahin kaithou ding. Na. Hiche chu ahung lhung lou ding hilou va, ahung lhung jou kei ta. Thuphon a chu ahung lhung soh kei ta. Alhung lou um talou ta chu na. Thuphon a hilou chu. Solchah Matthew in asei chu. Ai va, Matthew asei chu. Matthew asei chu. Pakai Jesu kamcheng khu na, Matthew in a record. Toh umkhom lai a asei ta chu kati chu. Na, solchah te kom asei na. Amasa van le leiset ho, man ding thu ho, akhonung a hung ding ho, themgao ho koma ahin sei. Last na ding, hung kilou. Achi a chu. Eiho dinga jong na. Pathen thu ihetna jong hung. Ahile na. Khat toh sim kit to. Bible a kona isim le kicheh jin na. Johan, Revelation na, Thuphon bung 16 na chu kahin sim ding ta. Chu tua hi. Vele chun. Chuin, vantil sagina chun, vanlaijol a asumlheng abung lhan ahile, hichun, houin a kon le laltouna a konin, akichai tai, tin aw sangtah ahung soh in ahi. Na. Hichun kol aphen, aw agingin, van agingin ahitai. Chule vannoi leiset chunga mihem umtil a pat, chutobang lingpi kihot khalou hel. Lingpi kihot kha tam? Kihot ta chu. Pha ta. Na, ahile, akihot tai na. Hitobang tah chun ling akihot tan ahi. Chuin khopi chungnung chu hop thum akiso tai. Khopi chungnung hop thum kiso kha tam? Kiso nailou na le. Chule, chidang namdang te khopi chengse chu achim lha tan ahi. Khopi ho chim lha ta, midang a jong chim lha nailou na. Chule Pathen lunghan chungnungna lengpi ga chu jukhon chu apeh dingin Babylon khopi chungnung chu Pathen anga geldoh jingin aum tan ahi. Chule chang 20 a khu, twikol gam jouse, island ho na, twikol gam jouse, ipi sei ham, ajam mang gam tan, mol le lhang ho jong akitolmo, akiholmo tan ahi. Ling kiho jeh ahi, mol le lhang ho chim lha chu. Twikol gam jouse mang na. Chule mi chunga vana konin agih talent khat toh kikot gel len nasatah alhan. Hiche gelpi chun asuhgam jeh u chun min Pathen ataitom tan ahi. Ijeh inem itile hichu nasa behseh jenga ahi. Gelpi jong lha tan. Twikol gam ho mang tan, mol le lhang ho chim lha tan. Tua nuntan a chen nalai hilou ang. Iti chu na. Iti chu. Pakai Jesu hung nikho teng le thilsoh ding ho na. Jesu Christa hung phat na, na. Jesu Christa chu hung phat na. Ling nasatah. Thingpel lang khat beh ta chu, ling jong nasatah. Nal che che. Mu jong thim a. Asi jong hung pulha ta. Na. Ti ka ni ma chu. Mi chi to nai lou, nung sa ge. Ti chu, ahung hung dinga, ahung kit dinga, isei uva le. Kei vang chu. Ka lung bang dong tho la na. Ka dan na no ne na. Tu kisei chu na. I chu lo ti chu chu lungtah hung hung kit ding ahi, ei ahi le. Ai ba kilo de ha. Chi chu ahung kit ni le thilsoh ding ahi a. Cross a kikhai be ni a chu ahung kit ni lou chu. Athi ni khu. Athi ni chu chu. Athi ni chu ke. Athi ni. Ahung kit ni a thilsoh ding chu chu tua sei chu. Ahile Pentecost ni a chu muthim lou, ling nasatah a kihot lou, van le lei kitol mang lou, achuti ahile Jesu hung kit ni ahipoi. Hichu hung kit ni tha. Hichu hung kit ni. Hichu na hung kit a le. Fall coming down. Fall, fall. Kei vang chun na. Pakai in thil ho jouse asei soh kei a, vana le tuna, tua. Hitia chu. Chondan thupeh ho jouse hi apeh a nga am. Nangin nasei chu na. Chu Pathen in ta hi, i kom ba um ta. Ti che chan tao lou le la ja chu ta hi. Pakai chu hung na. A thong Jesu hung e ti na. Pathen koma tong hu. Ipi lai aja ham kati chu na. Vannoi leiset pumpa Pathen hi, ita hi, um e ta chu. Pathen thilbol thei chu na. Hia chu Pathen chenna mihem lai ta ti asei ta hia chu, iti tu le mi lu pu chu le. Iti tu khang a leiset thah, van thah, lei thah, kiti a, ahi. Ita hi ta Pathen jong cheng ta. Pathen jong cheng ta chu. Lhagao um ta chu. Iti a chu, tua hi, chonse ho, chonpha ho hi, thutanna mun kiti chu leiset. Old Testament a chu leiset a Pathen acheng lou ham? Pathen ana um lou ham? Old Testament a chu Pathen hi laltouna tuna la hung lou la chu. Chulai kah hi na. Psalm 50 chang 3na khu na. I Pathen u ahungin pao louvin aumpoi. Na, i Pathen u ahungin pao louvin aumpoi. Amasanga mihal vam jeng thei meikong ahung lengin, ajet avei anung lama, anung lam ama lama hui le go a-ol jen junin ahung kithui. I Pathen u, i Pathen u ahungin thipbeh chan ahung poi. Na, mihal vam jeng thei amasanga aume ti chu la. Hiche nikho chu thipbeh cha hilou. Pakai nikho teng le, ahung kit teng le. Nangin na hepa. Pathen thu hi nana khol jeh a chu tamtah nahet jeh a na. Na. Tua, solchah pu toh keinin kahin sei tobang a, ihet them teng ule. O, hiti ham o ta, ilung na vahsel le, ikipa ding u na. Pakai ngah jing a i um diu chu. Lhagao Theng inoise hilou pi chu. Lhagao Theng hi kahin sol ding ahi, hung ding ahi, nangho lam nahin hil ding u ahi, thutah jouse nahin pui ding u ahi, ti tah khu la na. Chule Pathen chungchang le keima thusei ho jouse nahin geldoh sah ding u ahi, ti chu. Lhagao Theng eiho eikithopi ding uva Pathen eipeh u. Na. Mihem achonse in Pathen in thil khat agongin, achapa chang khat neisun Jesu Christa ahin sol in. Huhhingna na atongin, atoh jong akinungle in, Lhagao Theng ahung kit in, Pa Pathen le Chapa Pathen natohna chu adih mong mong e tia mahol ahin nam chu la. Hia chu Paul in, Lhagao Theng hi sulunggim hih uvin, lhatdamna nikho a dinga mahol kinamna nahiuve, ti chu. Na, Lhagao Theng hi Pathen natoh, Pathen chate hi mahol in ichan nau chu. Twikhang len in mithi ho jouse an. Isei toh ama topic chu kit. Twikhang len in mithi ho jouse chu an leh ro ta na. An leh ro ta ti chu. Hia chu, hiche Bible, hiche lekhabu theng a kona hi mithi ho chu, hiche lekhabu theng dungjui a, athu kitan ding ahi. Na. Koima leng Bible cha kaphoh thei na. Sei teng kan phoh pi hi de. Tua pen phoh di ham. Twikhang len a kon chun na. Phoh le chun in abung a chang le mak na kithei talou. Athu in sei le chun ken kan phoh pi di chu me. Ahile tua nasei pa chu simdoh te o. Thuphon bung 11. Beta. Thuphon bung 20 chang 13 ni chu. Chuphat chun twikhanglen in na, ama um mithi ho jouse chu ahin ledoh in, chule thina le mithi gam in jong amithi ho chengse ahin ledoh soh kei tauve. Chuin athilbol dungjui cheh un athu atan tauvin ahi. Chuin thina le mithi gam chu meidil sunga chun alehlut tauve. Hiche meidil chu thi nina ahi. Chule hinna lekhabu sunga amin kiholdoh lou jouse chu meidil a chun alehlut tauvin ahi. Ipi tina ledoh ding ham chi? Twikhanglen in ahin ledoh in, thina le mithi gam in jong amithi ho chengse ahin ledoh in, atoh dungjui uvin athu kitan tai. Twikhanglen kiti chu na. Twikhanglen kiti ho hi. Twikhanglen tah tah ham he? Ipi ham? Vetkahna kisei jing kei hi ahile, i Bible jong hu vetkahna i Meitei hi ahile, doh to lou ding. Achom khat chi. Bible pumpi jong vetkahna hi ding. Pakai jong vetsahna hi ding. Pathen jong vetsahna hi ding. Eiho jong avetsahna hi kihi kit ding na. Nang jong nang nahi lou Meitei chu, tahtah pa chu khonung le hung um Meitei chu. Vetsahna ngen ahi ti le na. Jesu Christa chu na. Vetsahna hi Meitei da. Jesu Christa chu ahung pha. Eiho dinga hi. I het na. San dok chin dinga i sei u chu. Dan len tah. Juda te dan chu. Len a len. Khulanga mi khat in tingtang na nang gabe le. Eiho tabang. Gentile mi ho. Keipin.